Háskóli Íslands stefnir alltaf fram á við. Nú heitir nýja stefnan Betri háskóli, betra samfélag og við viljum virkilega láta gott af okkur leiða. Svo við leggjum mjög mikla áherslu á aukið samstarf við samfélagið. Við leggjum mikla áherslu á að lækka veggina hérna innan hús, vinna þvert á deildir og fræðasvið. En lykil atriði er að við viljum ná lengra, viljum verða betri og með því að gera betri háskóla og gerum við betra samfélag. Við leggjum mikla áherslu á heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna, við svona byggjum á þeim, getum við sagt, sjálfbærni áherslur og þess háttar. Við leggjum áherslu á fjölbreytni hérna í háskólastarfinu, við leggjum áherslu á gæði háskólastarfsins, megin verkefnin okkar eru kennsla og rannsóknir. Og síðan leggjum við mjög mikla áherslu á samstarf. Við byggjum líka mjög mikið á því sem við gerðum í síðustu stefnu, til að mynda varandi rafræna kennslu. Við höfum verið að þróa okkur þar og þegar COVID kom, þá vorum við bara vel undir það búin vegna sem við höfum lagt þetta upp. Svo að eiginlega lykilatriðið með þá tímasettum vörðum og svo kallum verkefnastofnum, þar sem við bara eiginlega forgangsröðum, þá munum við sem sagt bara markera starfið þannig að við náum okkar markmiðum eftir þessi 5 ár. Þetta er stórt og umfangsmikið verkefni. Það er eiginlega allt undir. Háskóli Íslands er í miklu samstarfi við atvinnulífið og Háskóli Íslands er nýskapandi skóli að mörgu leiti. Við erum með mörg sprotafyrirtæki, við erum búin að koma á fót vísindagörðum og erum þá í virku sambandi við þá samfélagið og atvinnulífið. En við munum halda áfram á þeirri braut, sjá tækifæri fyrir nemendur og ég hef líka sagt að mitt hlutverk sem rektors Háskóla Íslands er að vinna því að búa til tækifæri fyrir háskólan, búa til tækifæri fyrir nemendur og við erum mjög opin fyrir því, bara að reyna að sjá hvar við getum orðið betri. Fyrir Íslands samfélag þá getum við sagt að háskólinn er bara eiginlega allt um líkjandi. Við erum mjög breiður háskóli, við erum alhliða háskóli og við munum halda áfram að vera það. Og hvernig náum við árangri? Við náum árangri með samstarfi innanlands og utan. Og það að vera í alþjóðlegu samstarfi, það þýðir það að við drögum inn strauma, hugmyndir erlendis frá og sjálfsögðu samstarfsaðalegni njóta líka hugmynda frá okkur. En þetta er allt mjög gott fyrir samfélagi heild. Svo að ég bara segi Háskóla Íslands á framtíðina fyrir sér.